Пӗрисем йӳнӗпе сутаҫҫӗ, теприсем хаклӑпа туянаҫҫӗ. Сӑмах сӗт пирки пырать. Мӗншӗн ҫак паха та усӑллӑ шӗвекӗн хӗллехи вӑхӑтра хакӗ хӑпарас вырӑнне кунсерен чакса пырать? Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен мӗн тумалла? Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртмелле? Ыйту хуравсене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шӑмӑршӑсемпе пӗрле шырарӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесем сӗт ытларах антарнӑ чухне ӑна туянас хак яланах чакать. Сӗт сахалланса пынӑҫемӗн хакӗ ӳсет. Яланах ҫапла пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара самана пачах улшӑнса кайрӗ. Ял тӑрӑхӗнче ӗне тытса кунран-кун саплаштарса пурӑнакансем пытармаҫҫӗ хӑйсен пӑшӑрханӑвне. Паллах, ҫакӑн пек лару-тӑру Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Кунсерен кунта 14 автомашина сӗт пуҫтарма ҫула тухать. Сахалтан та 11 тонна ытла сӗт тухать. Ҫак сӗте пирӗн хамӑр Шӑмӑрша сӗт пухакан завод тепӗр, масло завод тепӗр ҫавӑнта сдавать тӑваҫҫӗ. Пухакансен кашни объемӗсем пӗр пек мар, но паянхи кун пирӗн сӗт хакӗ халӑхран 16 тенкӗпе пухаҫҫӗ. Паллах, ку пӗлтӗрхинчен сахалрах. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑтра пӗр литр сӗте республикӑра вӑтамран 20-22 тенкӗпе пуҫтарнӑ. Мӗнрен килет-ха хаксем чакни? Чӑн малтанах, ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, сӗт пахалӑхӗнчен. Витрери шӗвек ытларах пултӑр тесе шыв ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри типӗ сӗт те, услам ҫу та тата ыттине те хушма именмест. Тепӗр лайӑх мар сӑлтав – ӗнесене укол тунӑ хыҫҫӑн сӗт пуҫтаракансене каламанни. Ҫапла пӗр кашӑк тикӗт пичке пыла вараланӑ пек антибиотикпа сипленӗ ӗне сӗчӗ те мӗнпур пуҫтарнӑ шӗвеке самантрах юрӑхсӑра кӑларать. Тӑрӑшатпӑр халӑхран качественнӑй илме, но халӑхран илекен сӗт, халӑхран пуҫтаракан сӗтӗн качестви начартарах. Мӗншӗн начар? Завод халӑх хӑйӗн сӗтне япӑх пахалӑхпа завод тӑвать. Мӗн хушаҫҫӗ-ха унта? Нумайрах хушма тӑрӑшаҫҫӗ вот сӗт пуҫтаракансене суйма тӑрӑшаҫҫӗ, шыв хушаҫҫӗ. Шывран вара уйран та, хӑйма та уҫлама май ҫук. Ҫакна ялта ӗне тытса тупӑш тӑвакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫапах та йӗркене ҫине-ҫинех пӑсаҫҫӗ. Типӗтнӗ сӗт тенӗрен паян ҫак тавара пирӗн тӑрӑха Турципе Швейцарирен, Ҫӗнӗ Зеландирен турттарса килеҫҫӗ. Налукпа пӗрле 130 тенкӗпе илме пулать. А пирӗн манче ҫак типӗтнӗ сӗте туса илес тесен 180 тенкӗ ытла. Ҫавӑнпа кашни предприяти ертӳҫин те вӑл ҫак вӑхӑтрах илет малтан йӳнӗрех сӗт. И кунта сӗтӗн усӑлӑхӗ типӗтнӗ сӗтӗн усӑлӑхӗ паллах сахалтарах. Но ҫав вӑхӑтрах йӳнӗрех сӗт туса илме пулать унтан. Ҫав вӑхӑтрах хулара пурӑнакансем сӗте 50 тенкӗ ытлапа туянаҫҫӗ. Апла пулсан мӗн тумалла тата ӑҫта кайса кӗмелле? Сӑлтавӗ республикӑра тирпейлекен предприятисем ҫитменнинче. Мӗн тума пултаратпӑр эпир хамӑр республика шайӗнче? Эпир пирӗн тӗнчери, ҫӗршыври хаксем ҫине вылять тӑваймастпӑр хамӑрӑн сӗтпе, конечно. Но ҫав вӑхӑтрах мӗн тума пултаратпӑр? Паянхи кун ытларах ҫак кооперативсем туса тӗрлӗрен перерабатывающий предприятисем, пӗчӗк предприяти пулсан та ҫавсене тума тӑрӑшмалла. Пуҫаруллӑ ҫынсем лару-тӑруран тухас тесе тем те шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Калӑпӑр, хулара кашни районтах вырнаҫнӑ сӗт сутакан автоматсене илер. Чылайӑшӗ юлашки ҫулсенче вӗсене хӑнӑхса ҫитрӗ ӗнтӗ. Тин ҫеҫ сунӑ сӗтпе кунсерен халӑха Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов фермер тивӗҫтерет. Хакӗ самай йӳнӗрех. Пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Ҫапла ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарас текен ҫынсене патшалӑх яланах пулӑшу пама хатӗр. Калӑпӑр, проект хакӗ 10 миллион пулсан, 6 миллионне патшалӑх саплаштарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.